Pekmez ve tereyağı tükettim, öksürüğümü geçirdim. Şu an herkeste bir öksürük, hem de geçmeyen öksürük. Bu öksürük geçmedikçe değişik tarifler üretmeye devam ediyoruz. Biliyorum, pekmez ve tereyağını eritip pekmezle karıştırdığınızda öksürüğünüz biraz azalmış gibi hissediyorsunuz. Fakat pekmez ve tereyağı karışımı sizin öksürüğünüzü geçirmeye fayda sağlamaz. Sadece boğazınızı yumuşattığı için öksürüğünüz azalacaktır. Fazlasının da vücudunuza zarar olduğunu düşünürsek çok fazla tüketmemekte fayda olduğunu söyleyebilirim. Sağlıcakla kalın, iyi günler.